Kakak SD nak. Ini pandai apo lagu? Lai. Bahasa Minang. Pandai apo lagu, lagu dulu. Tes. Tes mental dulu. Menang junior, ya. Air papanya. Kita air sana, tante sana. Bagus, mari. Dua lah, kan. Oh, mesti dua. Ah, iya. Nah, ndak buliah minta lah. Hah? Kau tibo rumah je minta kau. Mana duit tu? Sini duit tu. Aduh. Ayah baik untuk ada salah. Ayah dan ni lah. Alah, bro. Rendah. Sebuah lagu tentang rendah.